Aqyuif aqnyir, Aqkaq Kalizaq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-eu ma lawr de. Iqnan ngar maeq gar yagaq-eu yawqghaq nav khoertav khawf Miqyaer sheuqghae luf-ur laer dawqcawq puq-eu ma. Iqnan aryamq lafkhoer khawf tiqpov aqduimaf naeq-aer Miqyaer dawqkawq yamaeq lar-awr tiqkawv lof-aer ya shawrlar mirnae guiqlanq huiq mir-a. Aqduimaf-euq Kalizaq-eu daefzir-aq, saflar paw dzar dzaq-eu aryaer zawr huiq-eu mae. Iqnan aqduimaf mawrdo siq aqjir piluf-awr, ircuf dawr hawq dzaq saqdir dzaq-awr, mawrdo bi dovlar gharduq, zaqdeuq khawf aqcir bi dawr nae bi huiqlar gharduq, nyiq tsawrganr maqaer bi byanlar gharduq dzaq-eu dawr-eu mae. Teugar durni-euq aqduimaf-euq Kalizaq-euq gharduq khawf, Miqyaer-euq dawq maqdzaq-aer, Miqyaer-euq dawq maqshar noeq-aer, Miqyaer-euq dawq jarjiv maqjiv-aer taq ghae-a lawq irdeuq-or. Aqjeq mirnae nar, nawr ngaeq-aer dawv-anr nar, ngaeq-aer narhaq nar, nawq-eu gharduq, ngaq-euq gharduq, Miqyaer-euq dawq teu ngaeq-aer dawv nar, nuima lafkhoer shar dawv byan nar, aqduimaf-euq saflar paw huiqlar-eu mae, nuijan huiqlar-eu mae, guv-eu gav-eu jeq-anr nae aqduimaf kamq daq coer-eu mae. Aqduimaf shaq-eu zanq-anr nargawr-eu jeq keuvle ngae khawf, Miqyaer-anr iqbax maqtaq ni-euq buq-ir nyani aqduimaf-anr sheuqghae luf mae laer jan ma. Khoernae taef maqngeur-eu arlawr, aqgar dzeur lar ngae, yawmyaq pov ngaq nae yamaeq ghae-euq kakhof-eu jeq garkawv nae tafler nae maeq ghae garkawv khawf, yawqghaq navluf ya narhaq taef-a laer ngar jan ma. Arlawr, buq-ir jeq garkawv laer tiqjeq aqduimaf tsawrhaqzaq nae mr-eu shar baqdanae za-eu maqngeur-a. Kakhof-eu jeq za-eu khoer-aq, Miqyaer-euq guiqlanq janr baqdanae ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae zanya mae laer aernaeq-eu ma. Khoernae taef maqngeur-eu arlawr, aqjeq mirnae mirtsaq khoertav daef ngae buq-ir jeq ngar maqza-euq jeq nya-iq, aqjeq mirnae heulof noeqlar la laer aqduimaf khawf ghaq bif dzeur shawr-euq ma. Teugar durni-euq iqnan khawf heulof-aer garkawv kawv ma heulof-aer taq-euq ma lor irdeuq-or. Kalizaq iqbax mr-eu nar aqjox-aer ghae-eu la laer-euq. Kalizaq iqbax mr-eu nar aqjox ghae la laer-euq. Aqduimaf mawrdo siq aqjir piluf-awr Kalizaq nga laer-aq, arlawr mirtsaq khoertav daef ngae, buq-ir jeq za dzeur ma laer siqduq khawf, kakhof jeq za dzeur ma laer siqduq khawf, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer siqduq lawr khawfni, aqduimaf iqbax mrlar nya nya tiqpov-aq nar lawr, iqbax mrlar nya nya, maqmuiq-eu jeq, iqdaeq iqcae dov-eu jeq, yawfjir lafkhoer ghawq ghae-eu jeq, maqmuiq-eu jeq dzaq-eu dawr-eu, aqcawq-anr ja bu ja doer-eu, Kalizaq mur pav-ir ni-euq armaf mur bir pav-eu maqaer, ghawqmya pov, ghawqmya pov aqduimaf heulof ghaenya arlawr maqmuiq-eu yawdoer iqbax laer mrlar nya-eu nya. Aerlar khawf iqnan Kalizaq iqbax mr-eu nga laer-aq, arlawr de, buq-ir-eu jeq maqbi zani-euq bipyeuf ir-eu garma maqngeur-a. Tiqpov siq arlawr, Kalizaq iqbax par mr lawq-awr khawfni buq-ir-eu jeq maqbi zani pyeuf ir-eu maqngeur-a laer ngar tiqpov marjawv ni aernaeq ma. Aqjeq mirnae Kalizaq tiqpov nar, iqbax mr mirnae-euq ngar buq-ir jeq maqpar za mir-a, kakhof jeq maqpar za mir-a, lafsawq maqpar za mir-a, mq khoertav maqpar ya le mir-a laer noeq-eu mae. Arlawr, aerkhawfni iqnan aqduimaf-anr marjawv ni aertaq lof-aer Kalizaq iqbax mr nar, aqjeq aqjox ghae la? Ngar heulof-aer heu-aq, Kalizaq deuq iqbax mrnya mae de laer ngar ghaq bif-eu maqngeur. Kalizaq deuq aqjeq khawf dzaqnya dawrnya mae de laer ngar aer-eu maqngeur. Kalizaq deuq buq-ir jeq za dzeur mirnae aqjeq aqjox daef khawf daefnya mae de laer ngar heulof-aer maeq-eu maqngeur. Aerlawr khawf ngaq nae dawqshaq shaq-eu lof-aer arlawr, yawbae pov nawmaf yagaq ngeur nar, Kalizaq pyeuf-awr Miqyaer-anr siqduq-awr kakhof jeq za dzeur ma laer aqduimaf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer seqleq khanqsaer dovlarni aqduimaf yawdaef yadaef dovlef-eu mae, yamr yashar dovlef-eu mae laer ngar aer dzeur taq ma. Arlawr, aqduimaf yawjeq majeq, taiq tsawrhaq taiq baqbaq cacawq za nar, marmar dir taiq tsawrhaq ngaq laer bisiq ni gharduq aqjeq yajanr la aernar aqduimaf siq-ar par siq-ir yajanr mae arlawr de. Leuv-aer yajanr mae. Aqli deuq nar khawf darhar yageuf ir-eu mae. Arlawr, daqnuq darhar yasaq maqir-eu mae. Haeq heulof-aer yajanr mae arlawr de. Haeq heulof-aer maqghae nmr keuvni-aq, nawr taiq mirkhanq dzawr khawf, taiq baqbaq maqza nar, darhar geuf-ir maqloq-a arlawr de. Bawlor tser-ir maqloq-a, sawq-awr cawv navyor tser maqloq-a. Aqjeq mirnae nawr taiq tsawrhaq maqngeur mirnae-euq. Teugar durni-euq nawr Kalizaq pyeuf-eu lafkhoer iqbax mrlar nya mae laer ngar aer khawf, nawr iqbax mr ir-awq laer ngar aer maqngeur arlawr de. Aerlawr khawf tiqpov nar aqduimaf mawrdo siq aqjir piluf mirnae mrlar nya mir-a laer aernaeq ma. Aerlawr khawf iqnan aqduimaf-anr garkawv kawv ma ardanqbae ngae aertaq lof-aer, Kalizaq iqbax mr nar, aqjox-aer ghae lar-eu la? Aqjox-aer ghae la? Aqjox-aer pyeuflar-eu la laer ghaq bifnaeq mawf-eu nya-awr de nyiq jeq. Naqbar tiq, nawr Kalizaq iqbax mr nar, nawq-eu daefzir-anr aqjox ghae lar la aernar arlawr de naqbar tiq, mq khoertav jav-eu lafsawq teq ir-eu mae. Nawr zapaq-aer ghae-eu lafsawq teq ir-eu mae arlawr de. Mqtav mirkhanq-anr Miqyaer nae laeqhmq taq-eu lafsawq, nawr mirtsaq khoertav daef ngae zapaq-aer ghae-eu guiqlanq, nawr mirtsaq khoertav daef ngae zapaq-aer ghae-eu bawle zale-eu jeq, jovsar dov-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, pyurshuir myawqganq, heulof ghae-eu jeq arlawr, haeq heulof ghae-eu nuisar of-eu jeq, heudeuq teq ir-a lafsawq aer-eu jeq. Aernar heu-aq mirtsaq khoertav daef ngae, aerkhawf mq khoertav le ngae, jawr nawr khawf lafsawq ghawqmya jeq jav-eu mae arlawr. Miqyaer aqduimaf gharduq laeqhmq taq-eu aqshuir-euq khof maqaer, aqduimaf Miqyaer mirkhanq-anr panmaeq-eu sanqbof lafkhoer yageu ngae, Miqyaer mirkhanq-aq, garma khawf shuir nae khawqtaq laer-euq, kavpyawr khawf shuir saer nae-euq tawtaq-eu laer-awr le, ghawqmya jeq-euq shuir ner, shuir nyoer, shuir nav, shuir ner, kharngeur jeq dawqtawvluf aqduimaf yamawr-eu mae. Heudeuq dawqtawvluf aqduimaf mirtsaq khoertav daef ngae nae-euq, nawr kakhof jeq za ma laer paraer lawq-awr khawf, iqbax mr ngeur nar, nawq-euq kakhof jeq khoer maqbyav ir lawq-awr khawf, aqjeq teq ir laer nar, aqjeq byav ir laer nar, nawr za paq-aer ghae-eu lafsawq khoerdeuq teq ir-a lor, aqyuif deuq-or. Nawr za paq-aer ghae-eu lafsawq teq ir-a. Yawjeq majeq, nawr pyur za mawf nya laer khawf gar maqmr nanr, arlawq, gar maqmr nanr nar, nawr za paq-aer ghae khoerdeuq, tiqnan 300 za paq-aer ghae-eu, nawr tiqkhaer taef mr nar 300 maqza nya, 150 laer mq nar, yawjeq majeq nawr aqduimaf aqjeq hameuq-anr ma nymr, siqyaer faedaev-anr lawr, garma lo gar tsmr kharjav gar, aqcoer anq nga de, nmrpyov maqaer, kaqmur maqaer, pawqcoer jaruir maqaer, kharngeur jeq anq-anr canr mae. Yawjeq majeq aqyawfmaf uqshawq paw nae-euq bar uqcif tawqpaw keuv anq keuv nar, arghoeq arpar khawf za dur-awr lawr, za taef-a lawr. Aerlawr khawf nawr maqmr nanr nya, tiqkhaer taef mr nar maqaer khawf, arghoeq arpar za paq-aer ghae-eu nawr arghoeq arpar maqza nya. Aerkhawf tiqpav laer ga teq le mae. Ngeur nar arcuiv taef-aer ga teq le nya-eu mae. Aqjeq mirnae, nawq nae mr-eu shar-eu khoer maqkeuv-eu mirnae, maqmuiq-eu mirnae, maqtsaq-eu mirnae-euq teugar durni iqnan aqduimaf Kalizaq deuq gharduq nawr kakhof jeq za dzeur lawq-awr khawfni, nawr iqbax mr shaw ngeur nar aqjeq teq ir la? Kakhof jeq khoer maqteq ir-a, kakhof jeq khoer maqbyav ir-a, arlawq maqbyav ir-a de. Aerkhawf nawr za paq-aer ghae-eu lafsawq byav ir mae. Miqyaer-euq dawq dzer-iq lafkhoer marjawv ni heulof-aer taq-euq mae, arlawq nymr-deuq-or. 1 Gawrliqtu yawhuiq 3 yawnyir 15. Tsawrhaq tiq ghaq nav nae mr-euq shar-eu deuq-anr miqdzaq puivdzae nar, aqyawf-euq guiqlanq smq ir taef-a. Aerkhawf, aqyawf-aq kakhof-eu jeq za taef-a. Kakhof-eu khoer-aq, miqdzaq lafkhoer yabuq ir-eu lof-aer dur-eu mae laer hawsher marjawv ni-euq. Aqyawf-euq daefzir mirtsaq khoertav daef ngae, Sanqpaq Yeqsur jan-anr Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur ngeur nar, aqyawf-aq kakhof jeq za dzeur mae. Aerlof-aer khawf, aqyawf iqbax mr-awr nae daef ngae tiqjawr khawfni, aqyawf kakhof jeq khoer maqbyav ir-a laer Miqyaer dawq dzer lafkhoer aertaq-euq mae. Aqjox nga, aqyawf-euq daefzir-aq kakhof jeq za taef-a. Kakhof-eu khoer-aq, miqdzaq lafkhoer nae yabuq ir-eu gar dur taef-a laer aqjeq laer mawf nya, aqyuif nyir deuq. Aqcawq lafsawq za ngae, nawr myavnav nav nav-euq arlawr nuikhanr maqshir shir-aer, aqcawq-anr maerjir jir jir-aer heulof-aer yahaw tsawrhaq taef-a laer Miqyaer dawqkawq lafkhoer marjawv ni aertaq-euq mae arlawr. Tsawrhaq tiq ghaq nae mr-eu shar-eu deuq-anr Miqyaer aqjeq nae jan haw nga aernar, miqdzaq nae jan puiv ngae tiqjawr, aqyawf nae mr-eu shar-eu jeq-aq, guiqlanq smq ir taef-a, guiqlanq teq ir taef-a laer-eu arlawr de. Aqduimaf arpaf kuq-anr maqaer, sheuqghaq-anr maqaer, kavlavgui-anr maqaer, miqdzaq nae keuq nar aqjeq jeq lar la, aqyuif nyir deuq. Tiqjeq maqjeq lar lawr. Heugar deuq-aq guiqlanq teq ir taef-a laer nga. Aerkhawf, taqdawq nae nar, เขาจะขาดบำเหน็จ awr de lafsawq teq ir mae laer aertaq-a. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nawr Kalizaq pyeuf-awr Miqyaer-euq gar yawmuiq jeq mr nar, khoer-aq lafsawq za-eu mae yawmuiq jeq. Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer nawr yawpaq-aer laejae-awr yawmuiq paq-aer daefmuiq daefsawr ngeur nar, muiqdui dui-eu lafsawq za mae. Nawr saqlaq geuf-eu nar khawf, nawr laqkhaq caer geuf dawqmaeq nar khawf, nawr aqyuif aqtsu geuf nar khawf, aqgeu jeq aer maqkaq, Miqyaer gharduq gar mr-eu geujeq maqkaq, dawqtawvluf lafsawq za mae. Aerkhawf nawr Miqyaer gharduq gar mr paq-aer ghae gar nae maqmr ni-eu maqmuiq maqtsaq-eu jeq, maqdzaq maqtsaq maqdawr-eu jeq, maqmuiq maqdzaq-eu yawlaeq iqbax mr can nar, Miqyaer-euq dawq dzer lafkhoer taq-eu nawq-euq daefzir-aq, kakhof jeq za dzeur-eu khoer-aq Miqyaer maqyur khof-a. Nawr kakhof jeq za dzeur khawf, miqdzaq-anr nae yabuq ir-eu gar dur-eu taef mae laer, maqya shirni keuv ir taef-a laer aerkhawf, nawr aqcawq guiqlanq, aqcawq lafsawq za ngae tiqjawr, ghawqtsawv tsawv-aer lafkhawf taef taef-aer taef-a jawr taef-a laer aermawf-eu dawqtsuif pyeuf mae, aqyuif deuq de. Teumirnae-euq iqnan nawr Kalizaq iqbax mr nar aqjox pyeuflar la? Kakhof jeq-aq maqbyav ir-a. Aerkhawf nawq-anr za paq-aer ghae-eu Miqyaer nae laeqhmq taq-eu mqtav mirkhanq-anr laeqhmq taq lafsawq teq ir-eu mae. Mirtsaq khoertav daef ngae, Miqyaer khawf nawq-anr bif paq-aer ghae jeq arlawr, yawjeq maqjeq, guiqlanq shardawq-anr mq khoertav maqle keuv nya. Nawq nae guiqlanq shardawq aqjeq mirnae, nawr iqbax anr-eu mirnae, yawlaeq yawca anr-eu mirnae-euq arlawr, yawjeq maqjeq nawq-anr tsawrhaq tiq ghaq nar, yahawq yapir jirbaq dawr-eu tsawrhaq nawq-anr pyur sharlar nar, nawr bifnaeq ma aernar, nawr maqbifnaeq-a. Aqjeq mirnae, aqyawf yahawq yapir jirbaq zeu dawr ir mae laer siqnya mirnae-euq. Aerkhawf tsawrhaq teu yawmuiq mae, aerdawq narhaq mae, aqma aqda-anr gaq-anr uqyawbyan aernar, aqyawf sharlar ngae nawr aqyawf bifnaeq mae. Aqjeq mirnae aqyawf tsawrmuiq pyeuf mirnae-euq. Teugar durni-euq Miqyaer khawf Miqyaer yawmuiq mae. Aerlawkhawf nawr mr maqmuiq nar lafsawq khoer teq ir-eu mae laer naqba tiq aqduimaf-anr bisiq duq mawf mir-a lawr. Nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq iqbax mr nar aqjox-aer pyeuflar, arlawr aqjox ghae la aernar, Miqyaer nuima cawv duidui-eu mae. Miqyaer nuima cawv duidui-eu mae laer-euq aernaeq mawf mir-a arlawr. Yawjeq maqjeq, aqda aqma pyeuf deuq yawqha-euq aqbur aqli jawr nar, nawqha-euq aerdawq maqnarhaq nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq nuima maqcawv-eu tsawrhaq maqjawr-a. Arlawr de, nawqbur nawqli aerdawq maqnarhaq-aer, tsawrdzaeq dzaeq, aqcawq-anr diq smr khoeq khoeq, yahawq yapir jir baqdawr, tawq binyaef-anr dovle par dzaqkhof, tawq binyaef-anr aqcawq-anr naeq-aer paq diq-ir laer, khaqmiq sheu-ir laer ghae nar, nawr nuima maqcawv-eu tsawrhaq maqjawr-a. Khoeruqtaf arlawr de, nawqbur nawqli nae heulof-aer maqmuiq jeq mr baqdanae-euq aqcawq nawq-anr khawf dzaqbuq dzaqdoer-eu mae. Dzaqbuq dzaqdoer-eu mae. Haeq khoerghaq zaq mae, heughaq zaq mae laer-a. Arlawr, nawqbur nawqli-eu tsawrmyanr maqsiq nya nar, haeq khoerghaq zaq mae, haeq khoerghaq zaq mae, heughaq-euq aqbur aqli mae laer-eu aerlar nar, nawr nuima cawv duidui-eu mae. Arlawr, or ngaqbur ngaqli aqjox ghae nya. Aqcawq khawf nawq-anr dzaqbuq dzaqdoer-eu mae. Or ngaqbur ngaqli, ngaq-anr aqjox daq gaqlaq ga naeqlaf-ar nya laer. Teugar durni-eu muiqdui dzaqdui dui-eu aqdui-euq Aqda Miqyaer ngeur jeq, aqduimaf maqmuiq jeq mrdov lef nar, arlawr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu dzeur-awr nae kakhof jeq zaq dzeur-eu tsawrhaq deuq, maqmuiq-eu jeq maqdzaq-eu jeq iqbax mrdov lef nar, arlawr, aqjox-aer nmr Miqyaer, or lafkhawf taef taef Miqyaer maqjawr-a. Or ngaqbur ngaqli iqbax mr-euq car laer nga. Or ngaqbur ngaqli yawlaeq jeq mr-euq car laer nga laer Miqyaer nawq-anr lafkhawf maqtaev naeq-a. Aerkhawf, Miqyaer aer mae, aqbur aqli-or, ngar nuima cawv nya. Hawsher, aqcawq ngaq-anr dzaqbuq dzaqdoer lar gar, hawsher, ngar nuima maqcawv paq-aer ghae nga laer-euq. Teumirnae iqnan mirtsaq khoertav daef-eu tsawrhaq deuq ghawqmya ghaq jawr-a arlawr de. Yawqha-euq zaq nae mr-eu shar-euq jeq-anr hawmawr hawmawr-aer nuima cawv-awr iqbax maqpyaeq coer-eu, yawqha-euq zaq nae mr-eu shar-euq aerdawq maqnarhaq-ar nae-euq, arlawr, maqmuiq jeq yawlaeq jeq mrcan gar nuima cawv duidui-eu baqdanae khawf shir-euq tsawrhaq aqma aqda-eu yawmya ghaq jawr-a de. Maqhageuf coer aqcawq nae bidaeq-eu mirnae-euq, aqcawq bi dzaqbuq dzaqdoer lar mirnae maqhageuf coer nae yawqkhanq yawr caevbyov khawf jawr, aqcawq naeq-aer maqjawr taf puq ni pu nae maqjawr khawf caevbyov khawf jawr mae de. Heu-aq, aqduimaf siqyaq jir piluf-eu tsawrhaq deuq heunavni ghae-eu ngeur nar, mq khoertav jawr-eu aqdui Aqda Miqyaer ngeur jeq, aqduimaf zaqdeuq arlawr, aqyawf zaq pyeuf-eu deuq, kakhof jeq za ma laer aer-eu deuq maqmuiq iqbax mr nar, Miqyaer nuima cawv duidui-eu mae arlawr. Miqyaer-euq dawq dzer-iq lafkhoer maqjawv ni heulof-aer aernaeq laf-euq mae. Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 30 arlawr de. Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 30. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr khanq taqbi lanr. Kakhof-eu arnan ngae nan keuvni, Miqyaer nawmaf-anr Yawsanr Miqyaer lafkhoer tsaqtsov taq-euq mae. Aqduimaf yawnyir 29-anr gui keuv nar arlawr, yawhaiq jeq taqmr, maqtsaq maqdawr-eu jeq taqmr, yawlaeq taqmr, iqbax taqmr. Aerkhawf aqcawq-anr tsaqler dzoerler jeq, aqcawq-anr maqcoeq maqciv jeq mr-eu de laer ghaq bifnaeq laf-a. Miqyaer-euq dawq lafkhoer aqduimaf laftav paw gui khof ler nar, aerkhawf yawnyir 30-eu keuv nar, nawmaf maqmuiq jeq mr-eu shar baqdanae-euq, nawq-euq lafkhoer jawr-eu, nawq-euq nuima lafkhoer jawr-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr nawmaf aqjeq ghae-eu khanq bi lanr le laer, khanq taqbi lanr laer mr-aq, Yawsanr Miqyaer nuima taqbi cawv laer aermawf-eu mae. Aqda Miqyaer nuima taqbi cawv taqbi nar, nawq nae mr-eu shar maqmuiq jeq baqdanae-euq aqyawf-anr daq taqbi ga laer aermawf-eu mae. Arlawr, aqjeq mirnae aernar, arsaq saq ngae keuvni nawmaf zifdan ni daef nar, Yawsanr Miqyaer nae nawmaf-anr tsaqtsov taq-euq mae. Nawmaf-anr tsaqtsov taq-euq lafkhoer nawmaf daef-eu mae. Teumirnae maqmuiq jeq mr nar, aqsurghaq la nuima cawv-euq, nawq-euq lafkhoer jawr-eu Yawsanr Miqyaer nuima cawv-eu mae laer-eu de. Yawjeq majeq aqduimaf, aqduimaf-euq mawrdo teu ngaq-euq saqtawq-anr aqbar baw mae-awr de, aqduimaf yawshaef lafkhoer jawr nar. Aerkhawf aqduimaf tiqpawf nav, navsmr smr gar caev yaf-aer nar aqduimaf-euq aqbar teu byov-ir-a. Arlawr, aqbar byov-ir-a. Aqjeq mirnae, yawzanr lafkhoer jan-anr shaw-iq mirnae-euq teugar durni aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuf ma aerkhawf, yawzanr lafkhoer daef-eu tsawrhaq lof-aer mr-eu shar ngeur nar, Miqyaer nuima maqcawv paq-aer nga, Miqyaer maqcaev byov paq-aer ghae nga laq. Arlawr, tiqpawf nar aqduimaf aqda ma pyeuf deuq yawqha-euq zaq nae mrlaeq shar can nar khawf, aqcawq myavpyawq maqhaw saf-aer, arlawr, lokhanq loboe-anr caev-anr yaf paq-aer nae khawf dzaw-ir paq-aer nga-awr de. Myavpyawq daeqkaq-aer nae maqngeur nar, pyur jav lawnmr-aq, aqcawq da saqya kam arlawr de. Myavpyawq dawqtawvluf khanqdov jir-awr khanqpav jir-awr nae myavpyawq lavpar paq-aer nga arlawr. Aqjeq mirnae, aqcawq nae maqbi hawshiq gharduq, nuima cawv gharduq. Mirnae Yawsanr Miqyaer nawq nae mr-eu shar-eu jeq baqdanae, nawq nae ngaeq-eu tmr-eu jeq baqdanae, nawq nae yawlaeq yawca iqbax mr-eu jeq baqdanae-euq nuima taqbi cawv laer aernaeq mawf-eu dawqtsuif pyeufle-awr nyi deuq-awr. Teumirnae, nawr Kalizaq pyeuf khawf, iqbax mrnya mae laer ngar aer-eu maqngeur. Aerkhawf ni, tiqpov nav aqduimaf mawrdo siqyaq jir piluf-awr daefluf mirnae, iqbax mrlar nya nya laer, aqduimaf Kalizaq deuq iqbax mrlar nga tiqjawr, yawlaeq jeq mrlar nga tiqjawr, aqjox yajanr lar nar, Miqyaer-anr iqbax yashar pyaeq-a. Miqyaer-anr yadzawr naeq-a. Miqyaer-anr ghawqshaq gaqnaeq laf laer yashar, tsiqshawr naeqlaf-awq laer-euq, ngaq nae mr-eu shar-eu jeq ngar siqnya ni mr maqaer, maqsiqnya ni mr maqaer, iqbax pyaeqnaeq laf laer-euq, aqduimaf iqbax sharpyaeq nar Miqyaer iqbax pyaeqnaeq mae. Aqjeq mirnae aqduimaf zaqdeuq arlawr, iqbax mr duidui khawf, aqduimaf aqyawf ghoflar ngae tiqjawr aqyawf-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer aqyawf iqbax pyaeqnaeq mae. Aqduimaf siqnya taef arlawr, aqli nyiq li jawr-eu gar, aqli aqnyir ghaq byov-ir-euq. Aerlawkhawf aqyawf dawqtawvluf aqyawf aqda-euq mrmyawq keuka dawqtawvluf zmq jir-awr, khaqmiq seu-awr nae paq jir baq daw jir nae uvlar khawf, aqda khoerghaq jov janr laf aernar, aqyawf-aq, tiqjeq iqbax maqtaq, iqbax sharpyaeq lar lof-aer aqyawf, or, aqda jawrgar uvlar-euq guiqlanq huiqma le-or, aqda hageuf ma laer, nawr ngaq-euq zaqkhav maqngeur-a. Aqjox janr khawf ngaq-euq zaq ngaq-anr nae or le daefle-eu, ngaq-euq or nae daefle jeuqle-euq mirnae ngaq-euq zaq mae laer. Teugar durni-euq iqnan aqduimaf Kalizaq deuq kakhof jeq za dzeur nga laer iqbax par mr lawr khawf, nawr iqbax sharpyaeq-eu taqngae lawr. Iqnan deuq-anr mirtsaq khoertav daef ngae, ngaeq-aer Miqyaer-anr ghoe, ngaeq-aer Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq, ngaeq-aer Miqyaer-anr jaceuq, ngaeq-aer Miqyaer guiqlanq shar nar aqduimaf iqbax mr jeq teq le-a, byov le-a. Miqyaer dawqkawq ngaeq narhaq nar aqduimaf iqbax mr jeq teq le byov le-a arlawr. Aqduimaf-euq nuima lafkhoer ngaeq-aer shardawq nar aqduimaf ircuf yawjawf jawf lar ghae ngae arlawr, arsaq garkawv heukawv dzaq-awr nae arsaq ma. Naqbo lafkhoer maepawf tiq mq-anr nga aernar arlawr, aqjox janr nae saevdov nmr aqduimaf tiqpov taer saevdzae nar khawf aqduimaf ircuf maqya dawr nga arlawr. Tiqpov taer saevdzae nar, aerkhawf myavpawf irhmq maqngeur nar arho-anr nar, bibuq dovlaf nya ni aqduimaf ircuf ya saev byan. Ya saev byan nar khoer aqjeq la, myavpawf maqngeur nar arho shirtaq khoer aqyawf irdov dzae-awr nar aqduimaf yawshawr shawr laer pardawr khof nya-eu mae. Teugar durni aqduimaf iqbax-anr nae ghaqler ni gharduq aqjox janr la, Miqyaer-euq dawqkawq yawmuiq paq shardawq, Miqyaer-euq dawqkawq nawq-eu nuima khoer tiqbyan tiqlof dawv-anr, ngaeq-aer nawr ngaeq dawv-anr nar ircuf saev byan lof durni-euq arlawr, nawq-euq nuima shawrlar shawrjaev ni hawr nae maqmuiq-eu jeq-anr nawr ghaqler nya lafkhoer daefnya mae laer heumyav lafkhoer ghaq bif-eu ma. Narhaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq guiqlanq janr laqkhaq caer-eu jeq nuisar of-eu jeq, nawq-euq yawqjir nawq-euq mawrdo lafkhoer keuvle luf-ur lar.